subsena hamsana bagai chini thina o sungsaro kai torno subsena hamsana bagai chini thina kai torno kare chini te kebokere Nobbar kotor watui kotor fairerungo dofa by dofa kethaya hakar nango kai tor cycle lang ma kobrok nangui no tongkha elem bago cycle lang ma bebag ang tongkha kai tor ni ha finally sangwa wai tongkha sangla wai fight kha